Part 6 wokugqibela ibali likaNokomityi noSosi. uNokomityi ke aziqhubekele ngobomi. Uvile uba phofu yena wayethi kudala eziqhubekele, qha ngoku ubethwa ngumoya kaloku ngoba noko sekakhona ngoku umntu ovana noSosi and sebede banomntana. Hayi, ngenye imini uhlela uNokomityi kowabo, uyafuna ke ngoku ubaby number 2, baby mama number 2. Ndinengxaki apha, ndinengxaki noSosi. Athi uNokomityi, hayi sisi, andiqondi uba ufowunela inamba erayithi. Usho uba ufowunela inamba erayithi? Ewe Nokomityi, ndiyayazi uba ndifowunele wena, ndicela ungicebise, andikwazi ukuphuma apha. Lo mntu lona undixakile. Nangoku indlela le aphambana ngayo, uhambe nomngxunya kowabo omkhulukazi, uthi ufuna ukwakha, ufuna ukwenza i-swimming pool. Hayi bo, uyamazi uba nangoku wakhe idonga kowabo yedwa waligqiba ngenyanga. Okay sisi, kutheni le nto ndifowunela, ufuna ntoni? Yisisi, lo mntu lona uyandingomba, undingomba ndixelela ndihlanganise nomntana. Hayi bo sisi, ayihlekisi ke loo nto leyo, ngoba kaloku uNokomityi ugqithile kuloo nto. Uyayazi uba ibuhlungu kangakanani le nto ayenziwayo le ntombazana. Ndithi ke mna kutheni ungambophisi? Athi ayikho into endingayizamanga. Athi ayikho into endingayizamanga. Ndithi ntombi, into endisebenzeleyo mhlawumbi ngeke kusebenzele, kutsho uNokomityi. Athi heyi, and ngoku kuzawuphuma isidumbu, ngoba xa ndingaphuma ekhaya uphula kwazifestire, ubetha kwasani, ukhaba kwazinja. Ndithi hayi ntombi, xolo andinokwazi ukukunceda and andifuni kwawusondela mna, kutsho uNokomityi. Ndaphuma kobo bomi. Hey, kuyiqiqi. Hayi, uNokomityi uva kuthiwa uSosi ebeleqa unina ngobhushi Celemba estratweni. Uva kuthiwa uSosi uyaraka. Uva kuthiwa uSosi ungene kwenantsika ezinto zitshaywayo apha ngaphandle. Kuyiqiqi, kuve kuthiwa ubaby mama number 2 ebeleqwa ngezembe nomntana estratweni. Heyi, ayibone le nto uNokomityi uba yeyi, andifuni ukwazi, ngoba imvuselela amanxeba yonke le nto. Athi andifuni uyazi le nto enzakalayo. Kwenzeke ke ngenye imini uNokomityi uya esibhedlela uyokhupha izinyo. Phofu njengoba eyokhupha izinyo, umbonile uSosi lo exhatyiwe ngabantu ababini. Azixelele uba hayi noba unxilile, kanti uSosi uhlatyiwe. uSosi uhlatyiwe. Hayi, uNokomityi ke ngoziyele esibhedlela. uNokomityi uhlangana noSosi ukwi-wheelchair. Njengoba kule wheelchair nje unembombozi mntakabawo apha efunxa igazi, caba kuthiwa une-cloth close to entliziyweni, so ziyadreyinwa. Agqithe, uyaqhutywa, uhleli phantsi uNokomityi. Agqithe, xa egqitha uSosi amthi njoo uNokomityi. uNokomityi avakalelwe, acele inesi, enesi ndicela umise torho. Amise nyani unesi. Athi kwenze njani? Athi bendibanjwe inkunzi, so ndiye ndahlatywa. Uyamazi ke ngumntu otshaya. Aphinde ke ngoku uNokomityi acinga uba heyi, kodwa lo mntu ke walunga kum. Lo mntu ke wandincedisa ukhulisa wam umntana angamzalanga. Lo mntu lona uye wandincedisa ukhulisa abantwana basekhaya. Acinga ezo zinto uNokomityi, akalibale zonke ezi zimbi. Athi unalo icuba kodwa,
athi hayi, athi khona into zohlamba, athi akho mntu waziyo bandilapha. Aye etuckshop unokomityi yalapha, afike amthengele into zohlamba. Gqiba afike amnike 200, athi nantsi imali yotshaya, amthengele izineks, amshiye. Unokomityi ke ngoku xa efika endlini uvele okhupha izinyo, uyaqaqanjelwa, kunomoya phandle, nanku uyaphaphatheka, uya kulo sosi. Xa efika kulo sosi indlu igcwele ithe qo. Bethuna bendize apha ndizoxela ndihlangene nososi esibhedlela. Usosi uthe bebanjwe inkunzi. Kwathe yeyi susifundekela ngaloo mntu thina. Siyamazi kakade ubusesibhedlela. Uhlatywe ngumama umntanakhe lo wesibini, ebezama umbulala nomntana. Udiniwe ke ngoku uthathe, waqonda uba naye makazithathele amandla. Zanga caphuka unokomityi. Uba rha, yandilutha le kaka le. Ithi xoke kanti ibifuna ubulala umntana abantu. 10 le nto nokomityi umane uzibuyisela empilweni yalo mntu lona wena. Awufundi unani? Awufundi unani? Mini ke unokomityi waqhawula i-umbilical cord yakhe nalaa nkwekwe elishwangusha lento elisisiphithiphithi elibetha kwasani elifuna ubulala elingahloniphi nina. Wayaqinisekisa unokomityi uba owakho umntana umbhekelisa le kunalaa weyi. Ngoba wavukelwa nazinto unokomityi uba wathi ngenye imini ehleli nabangani bakhe yangena laa kaka, ayabulisa bimtshovela ekamereni, yamfuna ingubo ngoku abantu behleliyo. Laa kaka yathi seyimlahlile ekhulelwe unokomityi ngexesha amlahlileyo, laa kaka leyana yangena yaqhubela unokomityi ekamereni, yafike yambeka imela emqaleni, yamfuna impahla. Wangena umntana kanokomityi lo mntu i-firstborn yakhe, yama emnyango umntana ena-5 years, wabukela loo nto. Wabukela loo manyala emane emcengethisa ungenzi. Asithi sosi ungenzi umama. Kulapho ke waqonda unokomityi, yabo ngoku funeka ndiqale ndimxolele unokomityi ngoba naye unokomityi uvumile bezinto zenzeke kuye. Unokomityi umane ebuyelela phaa. Uba ebengamananga ebuyelela phaa, mhlawumbi into ezininzi kube zenzekanga kuye. Unokomityi wafunda uba ngaphambi uba makakwazi uxolela laa mntu engekaliceli noxolo, funeka acele uxolo kuye unokomityi ngoba naye uyidlalile yakhe indima eyenze uba nabanye abantu mabebe affected kuloo mjolo wakhe wamanyala. Ukuze akwazi ukuyigqithisa loo nto unokomityi wanceda ngokuba makakwazi uzixolela, azazi nezakhe iimisteyikhi azenzileyo kuloo relationship leyo ngokuhlala, emane ebuyelela ehlala. Yaphela kanjalo ke loo nto leyo. Unokomityi wakhetha ukuhamba kwakuloo ngingqi. Wathi mhla unokomityi ezothathwa ngumntu wakhe ngetrakhi bepakisha iimpahla zakhe, wayeme esitratweni usosi esithi, uyandishiya, uhambelani? Waqonda unokomityi, yabona uba ndize ndikwazi uphuma kule nto, mandiphume kwakule incubator. Wahamba kanjalo, wahamba waziqhubekela nobomi bakhe unokomityi. Yaphela ke isitori sikanokomityi nososi.